Assalomu alaykum, Kusherxon. Na Virginskaya kuropatkalarim qalay chiqib ketgan, o'zim tushunmayman. Hozir nalar, ana qach balapandarning suvini salayin deb. Ne istesem, mana turg'i. Nega suv quyayin deb tursam, nalarni bayqab qoldim-da. Ana kletkisi jabiq, nalar dalada jur. Qalay degan soraq tuyundatdi menga. Janimda hech qanday tesiklar yo'q. Bilmayman menda ne bo'lgan chato. Hozir ko'rib kerak. Ben korazım çöt anasını en şok. Diyi yoksa mı bakan bak. Ben samkadan yaptır tövbeli. Ben de yoksa mı bakan çöt. Ne kişi gelgen kaç üç asırlarım. Ben tesis bitirebilirim. Ötken nalar uzun konkretin konaktayım. Şahım devatır. Nalarga da gel cem vergen yok mu? Nalarga da cem vergen 1, 3, 9, 11 жұмысқа тұрыпты, нормальный. Налар 6, налар 7. Сайдет. Наларға нормальный, наларға да. 8 самка бар, неяқта, неяқта 9 самка бар. 2 кеуден кем. Неяқта 13 самка, бұлар да 2 кем болған. Шотан, сендер жұмысқа тұрдыңдар ма? Қазір бұларды да көру керек. Барлығын бір жайға сырып алайын, тағы түсірдім. Түх, хорош, павлиндер, красавчик болып жүр ма. Су қойып қою керек бұларға да. Ана ыдыстарын аналарға берген едім. Тағы да бір екі кептар алу керек деген жиен. Тағы бір парма, екі парма алу керек. Нан қиырғы есіп алмайын ше. Вот. Жанысын жол қойдым бұлай. Рейкаларын кесіп қойдым. Ақ қойдым. Бүгіндікке пока осымен бітеді. Сағат жеттен қақ кетті. Шаршадым сөздің ашығы. Аларға алма берген бүгін, құстардың бәріне алма бердім. Алар кешке туама деген едім. Иси ту қойып тұр. Ана жол апельсинша, апельсиннан іш өткенде алмадан іш өт қалмаса болды. Алардың бәріне бердім құстардың. Барлығына алма, алма. Ақта алма. Волнистый попугай. Новые кормушки алдым. А то нейр постоянно шашт постоянно верит на том. Еще нейр сын калган. Сит туда бар. Новый кормушки алып келдим. Новый тас алдым. А то аноусын жип қоғанна ек аптама болған тұғым. Қазір ас болсын жігіттер. Нау ары бер жама шугливый бар емес пе ше. Пара. Қазі ертең ана істеп атқан клеткімді бітірейін. Шоқа қарай шығарып қоям. Наны кеше санадым. Қазі 1 сантиметр екен. Қазі аралары. А менге 2 сантиметр. Да, нечо, шығамайды. Осындай. 2 күн сайын су жемін берем. Ана жолы қазі сұрады менен. Группадан ба? Я қазі группаға жазып. Волнистый попугайларыңызды көрдім. Күшті шашпайды екен, не істейсіз дейді. Шашпау үшін бірақ нәрсе істейсіз. Пылесос. Мынау көмекшім. Пылесос деп тұрасың. Атаны аптечка, аптечканы үшін көрдіңіздер қандай болып отқан. Дәл осындай болады. Ито жабық тұр. Мына жерде кішкентай шелден шашылады. Мына жер мусор болып тұрады конкретно. Осындай. Үйде осындай құс бар бізде тағы да. Мен 19 март, сағат 11 жарым болды. 11-ден 40 кетті. Жаңа магазинге шығып баратқан кезде жем бергем.
уже жартысы жеп болду, суу ичип жатыр. Эч налар тоюмсуз энди булар кач Техас, мына белый английскийларым да чай-чай ергип жатыр. Мына бүгүндүккө налар 9 жумуртка туут. Әлі туат бұлар. Қач, уверенмін. Ертең азында көреміз қанша екен. Налар 6 туытты. Бұларда тағы бір екеуін туса, нұр үстіне нұр. Бұл жерде 8 самкам бар мені. Мына жерде 9 самкам бар. 9 самка 8 жұмыртқа туған мені. 3, 3, 8. Қач, бұларда тағы біреуін туса, вообще нұр үстіне нұр болады. 10 айлық, қач, бөденелерім. Майдың 30-ы ма, 29-ы ма шыққан. Осындай. Мына калифорнийстерім. Бұларға жем салсаң, қазір шаша береді. Мына олардың жұмыртқасы. Әлхамдулилла, күнде біреу деп, қазір туып тұр. Осындай сұрақ. Охо, мына жігіттің мойны не болған? Аха. Жақсы болды, как раз сіздерге түсіріп, мен жарықтан көріп алдым ғой. Ертең көру керек ана мойны не болған. Ескі ұшты. Сорпаға қалып жеру керек. Мынау қазір тоқтады. Бұны қазір ертең енді үшінші ярусын істейміз бұны, иншалла. Осындай сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар, комментарийға жазыңыздар. Бір группада отсақ, группаға салыңыздар. Қазір группадан сұрақтарыңызды қойыңыздар. Сондай. Қазір налардың қазір суын ауыстырса да болады, ауыстырмай қойса да болады. Ертеңге шейін шыдайды спокойно. 700-700 грамм су бар. Вот. Барлықтарыңыз аман болыңыздар. Құстарыңыз ауырмасын. Құстарыңыз жақсы болып жүрсін. Барлығымыз сау саламатта, аманшылықта болайық.